الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Дала шийна чухь зулам де хьарам даь долча беттаех цхьа бутт ба-кх хӀанз вай шийна чухь дола Раджаб бутт. Тахан вай программе хьоахадергда-кх укх Раджаб бетта дозал а, иштта марха кхабар мишта да аьнна. Цу хаттара жоп дала вай студе венав Инаркъера имам Евлой Хажмурад. Хажмурад, марша воагӀалва хьо. АллахӀа беркате долда хьа хьавар. Хажмурад, аз ма аллара, хӀанз вай Раджаб бутт дӀаболабеннаб-кх цхьа даьла къахетамца. ТӀаккха юхьӀаьрчара хаттар дар-кх са, цу Раджаб бетта лоаца дозал хьоахаде вайна. Дунен фу йоах цох? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Из Раджаб бутт хьурма беттаех бутт ба из. ТӀаккха уж бетташ белгалдеш Дала Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Боккъала а цу беттай дагардалар АллахӀа гарга 12 бутт ба, йоах Дала. Сигаленаш, лаьттанаш кхоллача дийнахьа Лавхьул-Махьфуз чу Дала дӀа а яздаь, беттай дагардалар 12 бутт ба, йоах. ТӀаккха цу 12-нех биъ бутт хьурма беттаех да, аьнна, белгалдаьхад Дала. ТӀаккха из ИбрахӀим пайхамарагара, Ӏалайхи салам, хьадоагӀаш дола, чӀоагӀа долаш дола, бакъ долаш дола дин да. ТӀаккха цу бетташкахь, цу къаьстта цу хьурма бетташкахь Ӏоасал лелаярца шоай дегӀамашта зулам ма делаш, йоах лакхе волча Дала. ТӀаккха цу хьурма бетташ, цу чухь яь йолаш йола Ӏамал а маьлагахь сов йоалаш, дукха ебаш сов йоалаш. Иштта цу чухь даь долаш дола къа а къингахь дукха доккхагӀа долаш, къа а доккхагӀа хулаш, иштта бетташ да уж, шоашта чухь цӀий Ӏодахийтар а, зулам дар а хьарам даь долаш дола бетташ да уж. ТӀаккха уж биъ бутт ба аьнна Къуръан чу Дала алар, уж биъ бутт Зулкъаъдати, Зулхьиджати, Мухьаррами, Раджаби биъ бутт ба уж. Зулкъаъда, Зулхьиджа, Мухьаррам яхар вӀашка тӀа-тӀа болаш ӀобоагӀаш кхо бутт ба. Раджаб яхар царех хьакъаьста ше цхьаь хьоахабеш, Раджабул фард аьле оал цох, цхьаь болаш бола хьоахабеш бутт ба. ТӀаккха из Раджаб бутт, хӀанз вай шийна чухь долаш бола, вай хьехабеш бола Раджаб бутт, из цу хьурма беттаех цаӀ ба из. ТӀаккха беза хилар маӀан чухь чудода из, цу чухь марха кхабар а деза долга, цу чухь Ӏибадатагахь а, дика хӀамангахь соввалар а деза долга хьахайт цу къамаьло, цу аяташа. ТӀаккха шоай дегӀамашта зулам ма делаш яхар, Ӏоасал ма елаш яха маӀан да цун. ТӀаккха Къуръан чу Дала цхьаькханахьа йоах: «وافعلوا الخير لعلكم تفلحون». Дика хӀама хьаделаш, йоах, дика хӀама хьаделаш, даькъала хургда шо. ТӀаккха из Ӏам долаш дола аят да, дика хӀама хьаделаш яхар, марха кхабар цу чу доагӀа, ламаз дар цу чу доагӀа, Даьла хьоахавар цу чу доагӀа, сагӀа далар цу чу доагӀа, моллагӀа дика хӀама хьаде Ӏам долаш дола аят да из. ТӀаккха цу Раджаб бетта чухь марха кхабар дий, из цу аята кӀала а чудоагӀа аьнна, аьннад Ӏаламнаха, хӀана аьлча дика хӀама хьаде яхар, дика хӀама, марха кхабар дика хӀама ма дий, дика болх ма бий, дика Ӏамал ма йий из, цу Ӏам долаш дола аята кӀала чудоагӀа из аьнна. ТӀаккха тахан цу Раджаб беттагахь марха кхабар суннат да, суннат дац яхаш дола хаттар эттача, из хьурма беттах хилар оагӀув теркал йича, цу Раджаб бетта чухь марха кхабар суннат да. ХӀана аьлча хьурма бетташ кхабар суннат долаш да. Цунгахь пайхамара хьадис доагӀа, Ӏалайхи ссалату вассалам, Зулкъаъдата, Зулхьиджата, Мухьаррам бутта, Раджаб бутта а уж кхабар суннат хилар. Вай ШафиӀий мазхӀабагахь, къаьстта фикъхӀагахь хьоахадаьд, цунгахь доагӀаш хьадис да, БахӀилийчун хьадис да из, Абу Давуда дийца. Пайхамаро аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: «صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك», аьнна, кхозза аьлар цо. Цу хьурма беттаех марха кхабалахь, ца кхоабаш диталахь. Кхабалахь, ца кхоабаш диталахь. Марха кхабалахь цу чухь, ца кхоабаш диталахь, аьнна, кхозза аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. А хьурма бетташ аьнна вай аьлча, вай Ӏодийца бетташ да уж, цу Зулхьиджат яхаш долча гӀурбан беттагахьа, Ӏийд деш дола ди дий, гӀурбан урс хьокхаш дола ди. Из кхабар хьарам ма дий? Да, да. ТӀаккха цу тӀехьа ӀодоагӀаш дола айяму ташрикъ, 11-гӀа, 12-гӀа, 13-гӀа дола денош, айяму ташрикъ оал, уж кхабар хьарам да, уж юкъера дӀадаьхача. Зулькъиӏдат а, Зулхьиджат а, Мухьаррам а, Мухьаррам чу Ӏашура яха диъ доаккх вай кхоабаш. Из Мухьаррам а, из Раджаб а кхабар суннат долга. Суннат. Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, кхаба цу чухь марха, кхаба аьнна, амар даь, иштта хьадоагӀаш хьадис да. ТӀаккха цу, из хьадис, иштта из Пайхамаро алар, «واترك», ца кхоабаш Ӏелахь аьнна Пайхамаро алар дий, ӀалайхӀи ссалату вассалам. Из цу хьадиса юхьилг вай белгалъяьккхача, из Бахили яхаш волаш вола саг, Пайхамар волча хьавенав из, ӀалайхӀи ссалату вассалам. Абу Давуда из хьадувц из ший сунанашка. ТӀаккха Пайхамар волча хьа а вена, Пайхамарца хана хинна, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, дӀавахав из, дӀавахача тӀехьагӀа цхьа шу даьлча юхавенав из тӀаккха. Цхьа шу даьнна юхавеначул тӀехьагӀа геттара куц хувцаденна, сибат хувцаденна, гӀелвенна, тишвенна хиннав из, Пайхамара вайза вац, ӀалайхӀи ссалату вассалам. ТӀаккха хаьттар цо, йоах: «Я РасулаллахӀ, со вовзаций хьо?» аьнна. «Малав хьо?» аьнна, аьлар йоах Пайхамара. Иштта Бахили ма вий со, иштта цхьа шу хьалха хьо волча хиннавар со, иштта хьо волча хана хинна дӀавахавар со, аьнна, цо аьлча, тӀаккха Пайхамаро дагавеха аьлар йоах: «Ай, чӀоагӀа хоза куц долаш саг ма варий хьо, хоза сибат долаш саг ма варий хьо. Фу даьд хьона, иштта хьал хувцаденна хьан ва хьо?» аьнна аьлча, «Я РасулаллахӀ, — аьлар цо, — хьоцара со дӀакъаьстача укх диззача шера бийсан мара хӀама яь яц аз. Даиман еррига зама иштта марха кхоабаш, из болх баьб аз», аьнна аьлча, тӀаккха Пайхамаро аьлар йоах, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам: «Ай, хьай дегӀа Ӏазап хӀана деннад Ӏа? Хьай дегӀа хало хӀана яьй Ӏа?» аьнна аьлар цунга йоах Пайхамаро. ХӀанзчул тӀехьагӀа Ӏа фу де хой хьона? Мархий цхьа бутт, кхабанца баргбоацаш бола бутт кхоабаргба Ӏа. Цул тӀехьагӀа хӀара беттах цхьацца ди кхоабаргда Ӏа, аьнна аьлар йоах Пайхамаро. ТӀаккха аьлар цо йоах: «Я РасулаллахӀ, кхы а дукха кхаба низ бар са, кхы а дукха кхоабалургдар сона, сов ваккха со», аьнна цо аьлча, Пайхамаро аьлар йоах: «ТӀаккха ши ди кхоабаргда Ӏа хӀара беттах», аьнна. «Я РасулаллахӀ, — аьлар цо, ӀалайхӀи ссалату вассалам, — кхы а дукха кхоабалургдар сона, кхы а дукха низ бар са, сов ваккха со», аьнна аьлча, «Кхо ди кхоабаргда Ӏа», аьлар Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. «Уж кхо ди кӀезига да сона, кхы а дукха кхоабалургдар сога», аьнна цо аьлча, цигача Пайхамаро аьнна долаш дола дешаш да уж: «صم من الحرم واترك», аьнна, кхозза аьлар цо йоах. Хьурум беттаегӀа марха кхабалахь, ца кхоабаш Ӏелахь, аьнна, ший кхо пӀелг хьахьобабаь, кхо пӀелг хьатӀабилла хьахьобабаь, юха цул тӀехьагӀа дӀахийцар йоах Пайхамаро, кхо пӀелг хьахьобабаь, дӀахийцар цо йоах. ТӀаккха из имам Синдийчо аьннад, из ишар дар аьннад, Пайхамаро деш дола ишар дар, из пӀелгаш хьагулдар йоах, дӀахецар, цо хьалуш бола пайда фу бар аьлча, кхо ди кхоабаргда Ӏа, кхо ди ца кхоабаш Ӏергва хьо, кхо ди кхоабаргда Ӏа, кхо ди ца кхоабаш Ӏергва хьо, цу хьурум беттаех. Иштта дӀахьоргба Ӏа из бетташ аьнна, цунга ишар деш дар из, кхо пӀелг цо хьачубиллар, юха дӀабоаржабар, аьнна аьлар имам Синдийчо. ТӀаккха кхыболча Ӏаламнаха кхо ди кхоаба-кхоабаш, цхьа ши ди юкъе дайташ, доаста-доасташ, тӀаккха кхоаба-кхоабаш, иштта хьай дегӀа хало ца еш, болх бергба Ӏа, аьнна аьлар йоах Пайхамаро, ӀалайхӀи ссалату вассалам. ТӀаккха имам Нававийчо МажмуӀ чу аьннад, из Пайхамаро кхаба кхабалахь, ца кхоабаш Ӏелахь, аьнна, Пайхамаро амар дар дий цо, цу хьадисагахь. Из цу мархо къалоташ волча сага да из, аьнна, аьннад имам Нававийчо. Низ ца кхачар дий, дегӀ цо къалдитар, дегӀа хало яр. Из Бахили яхаш вола саг, сибат хувцадалла боараме, Пайхамара ца вовзалла боараме, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, из цунна из хало хиннадар, цу мархо цунна хало еш хиннадар, аьннад из Пайхамаро йоах имам Нававийчо. Бакъда йоах имам Нававийчо, из кхаба низ кхоачаргболаш вола саг, цу мархо шийна Ӏоткъам бергбоацаш, хало ергйоацаш вола саг вий, цунна ма уж деррига хьурум бетташ дӀакхабар, дизза дӀакхабар, бизза Раджаб кхабар, бизза аль-Мухьаррам кхабар, ЗулькъаӀдат, Зулхьиджат кхаба йиш йоаца денош юкъера дӀадаьхача. Дизза из марха дӀакхабар фадилат да йоах имам Нававийчо. Фадилат да яхар деза да, маьл хулаш да, толашагӀа да цунна, из деррига цо дӀакхоабе аьнна, иштта имам Нававийчо белгалдаьд. Иштта из оагӀув теркалйича, цу хьурум беттаех из хилар оагӀув теркалйича, Раджаб бутт кхабар суннат да яха маӀан да цун. Раджаб бутт кхабар суннат да, маьл болаш да, деза да. Цул совнагӀа Ӏам долаш марха кхабаргахь парз дар а, суннат дар а, цхьаккха марха къоаста ца деш, деррига марха юкъе чудоагӀаш, Ӏам долаш Пайхамаро аьнна цхьа дош да, Муслим, Бухари хьадисагахьа дена хьадис да из: «ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا», аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам. Даьла лаьшта юкъера цхьа лай ма вац, Даьла ший духьа нигат даь, цхьа ди марха кхоабаш. Бе дац из, Раджаб беттагӀа Ӏа кхоабе, ШаӀбанах кхоабе, кхыдолаш дола моллагӀа марха из дале Ӏам долаш чулоацаш моллагӀа марха, йоах цо. Даьла ший духьа нигат даь, Даьла наькъа тӀа цхьа ди марха кхоабаш Даьла лаьшта юкъера цхьа лай ма вац, из цхьа ди марха бахьан долаш Дала цун юхь, цун дегӀ яха, саг яха маӀан да цун. Да, да. Дала 70 шера никъ бахьал боараме жожагӀатенах гаьна воаккхаш мара, аьннад пайхамаро. Цхьа ди цо Даьла духьа марха кхаьбача, 70 шера никъ бахьал боараме иззал гаьна жожагӀатенах гаьна воаккх саг, аьнна. ТӀаккха из оагӀув теркал йича Ӏаламнаха, тхьовра Ӏадийца: «وافعلوا الخير لعلكم تفلحون», дика хӀама хьаде, даькъала хургда шо яха аят а, тӀаккха иштта, дий хьона, пайхамаро аьнна долаш дола, марха кхабар деза дувцаш долаш дола из хьадис а, уж оагӀонаш теркал йича, цу къала чудодаш да из, цу Ражаб беттагӀа марха кхабар суннат хилар, деза хилар, цунца хьаховш да вайна из. ХӀанз, Хьажмурад, Ӏа хьоахам дерий из, берригаш бутт, Ражаб берригаш бутт кхаба йиш я аьнна. Это цхьацца къамаьлаш хоза вайна из, берригаш бутт кхаба йиш яц яхаш. Цхьацца Ӏаламнаха къамаьлаш хьакхухь цар. Кхаба йиш йолаш ба, бац аьнна, хӀанз юкъерча болча наха из ховргдолаш да яхаш. Из хьоахаде вайна. Йиш йолаш дий из кхаба? Хьажал, цу Ражаб беттагахьа, къаьстта цу Ражаб беттагахьа, къаьстта из Ражаб бутт кхабар дувцаш, пайхамаргара, عليه الصلاة والسلام, пайхамара асхьабашкара, Даьла раьза хилва царна, сахьихь долаш саца хӀама дац. Хьакъоастабаь кхабар. Хьакъоастабаь. Аха. Пайхамара хьадисаш дукха дехкад цу хьакъехьа, кхабар деза да яхаш, хьалхара ди кхаьбачоа, шоллагӀа ди кхаьбачоа, цу беттагӀа кӀира кхаьбачоа, диъ ди кхаьбачоа, ерал маьл хургба, ерал дукха хьадисаш да, шедда хьадисаш даӀиф да уж. Сахьихь мавзуӀ долаш, тӀехьа да моц. МавзуӀ да цхьадараш, дукхадараш заӀиф да. ТӀаккха сахьихь долаш, хьасан долаш, пайхамаргара, عليه الصلاة والسلام, пайхамаро къаьстта Ражаб бутт кхабалаш аьнна белгалдаь. Хьакъоастабаь. Иштта цу хьакъехьа е асхьабашкара, е пайхамаргара хьадена хӀама дац, صلى الله عليه وسلم. Бакъда цхьа асар я цига чуена. Из асар Аби Къилабат яхаш хиннав, табиӀинех саг, Даьла раьза хилва цунна. Цо аьннад: «في الجنة قصر لصوام رجب». Ялсмален чухь Дала кийчъяь гӀала я, Ражаб бутт кхаьбача наха ялсмале чухь Дала кийчъяь гӀала я, аьнна, аьннад цу табиӀинех волча саго. ТӀаккха цу хьакъехьа имам Байхьакъийчо аьннад, имам Байхьакъий чӀоагӀа воккха мухьаддис волаш саг ма вий, вай умматагахь чӀоагӀа Ӏалам саг ма вий имам Байхьакъий. Цо аьннад, из Абу Къилабат яхар من كبار التابعين, боккхагӀа болча табиӀинех ва из, аьннад цо. БоккхагӀа бола табиӀинех ва из, пайхамара асхьабаш бий, Даьла раьза хилва цунна, асхьабашкара Ӏилма хьаийца, уж бӀаргабайна, царца ха а яьккха, царгара ирс хьаийца волаш болча, боккхагӀа болча табиӀинех саг ва из. لا يقول مثله إلا عن بلاغ عمن فوقه ممن يسمع عن النبي صلى الله عليه وسلم. Из мо долаш дола динца хоттаденна къамаьл, Ӏибадатаца хоттаденна къамаьл. ТабиӀинех, боккхагӀа болча табиӀинех волча саго из аргдацар шийна из асхьабашкара хьахеза децаре. Хьакхаьча децаре. ТӀаккха асхьабаш аргдацар из Элчангара хьахеза децаре, صلى الله عليه وسلم. Цу къамаьлаца, аьннад имам Байхьакъийчо, из Элчангара хьахеза хилар а, тӀаккха асхьабашкара, укх табиӀи волча сага, асхьабах саго аьннад сога аьнна, оаха хьааьнна деце а, царгара цунна из хьахеза хилар маӀан да из, аьннад. ХӀана, из мо долаш дола хӀама من قبل الرأي, шийна хетара оагӀорахьара оалаш дац. БалагӀа деце, хьакхаьча деце, хьалхарчаргара хьога хьакхаьча деце оалаш дац. Бакъда укхо, Абу Къилабата ше, сона асхьабашкара хезад аьнна дац цо. Е асхьабех волча сагагара хезад аьнна дац цо. Е асхьабех волаш вола саг юкъера хьоаха ца веш, сразу пайхамаргара хьадоагӀаш да из, пайхамаргара хезад аьнна дац цо. Укхо аьннар фуд, шийгара хьайоах цо. Боккъала а йоах цо, из Ражаб бутт кхаьбача наха ялсмале чухь Дала кийчъяь гӀала я. Ну, умматах болча Ӏаламнаха, имам Байхьакъийчо къаьстта хӀанз вай белгалваь, цох хьакхетадаьр фуд, цу Абу Къилабата Ӏибадатаца хоттаденна къамаьл ма дий из, динца хоттаденна къамаьл ма дий из. Да, да. ТӀаккха из мо долаш дола къамаьл шийгара шийна дагадехар дувцаш мичад. ТӀаккха ер яхаш вола саг а Даьлах кхерар долаш, воккха Ӏалам саг волаш, асхьабашкара ирс ийца, боккхагӀа болча табиӀинех саг ма вий, цо из яхаш хилча, значит, асхьабашкара хьахезад цунна из, йоах цо, имам Байхьакъийчо. А асхьабашкара, асхьабаш шоашкара аргдацар из мо долаш дола хӀама. Асхьабашта шоай аргӀагӀа пайхамаргара хьахезад из, йоах, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из къамаьл, Ражаб кхоабача наха ялсмале чу гӀала хургья яхар, из низ болаш къамаьл да. Бакъда вай аьннача тайпара, къаьстта да ШаӀбанагахьа хьадисаш ма дехкадий, ШаӀбан кхабаргахьа. Дехкадий. Ӏайшата цӀерагӀа Бухарийчо хьадийца, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ШаӀбан берригаш кхоабаш вар аьнна денад, е дукхагӀа долаш дола дакъа кхоабаш вар из аьнна денад, Кхы долаш долча бетташкахь Рамадан бутт дӀабаьлча, ШаӀбан бетта миссел пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дукха марха кхоабаш бетта, бутт бацар аьнна денад бетташта юкъе. А хӀана кхоаб Ӏа из, иззал дукха хӀана кхоаб Ӏа аьнна аьлча тӀехьагӀа, Рамадана, Раджаба юкъе нах шийх гӀапил хулаш бола бутт ба из. Цул совнагӀа лаьш еш йола Ӏамал Далла тӀакхухьаш бола бутт ба из. ТӀаккха сай Ӏамал Далла тӀахьош хилча, се марха долаш волаш Далла тӀаяхьар деза сона, аьнна, оалар пайхамара. Иштта ШаӀбангахь дукха а сахьихь долаш, Бухари, Муслим хьадисаш ма дехкадий? Дехкад. Из къаьстта хьабелгалбеш. Из санна укх Раджаб беттагахь дехкадац. Къаьстта Раджаб белгалбеш. А Раджаб бутт кхабар, берригаш кхабар суннат да аьнна вай алар а, из кхабар суннат да аьнна, цу бетта чухь марха кхабар суннат да аьнна вай алар а, Ӏам долаш дола марха кхабар дозал дувцаш хьадехка долаш дола аяташ, хьадисаш, цу къал из чудахьар ца да, цӀа дале, хьурум беттагӀа из хилара. ТӀаккха шозлагӀа дале, цхьаболаш бола салафаш из кхоабаш хинна хилар. Из оагӀув теркалъяь да, тӀаккха хьурум бетта марха кхаба аьнна пайхамарагара ший амар деш цо суннат хилар белгалдоаккхаш хьадехка хьадисаш да, из оагӀув я-кх вай цига. ХӀанз, Хьажмурад, Ӏа ма яхар из, нах санна ШаӀбана Ӏа дӀахотте Раджаб, е масала фарз аьнна нигат даь хьай да са, фарз марха дале, цу Раджаб бетта хьакхоабе. Из берригаш башхо дӀайоал-кх, йоалций? Башхо дӀайоал. Нах санна ШаӀбана дӀахотте, е фарз аьнна марха дехке. Къаьстта хьакъоастабе хьажал, цига теркалде дезар фуд? Пайхамаро ца аьннар, Даьла салам хилда цунна, цунна цо ала мегаргдац. Мегаргдац. ХӀана аьлча, шийна тӀехьа лоӀаме волаш харцо йийца саг, цун жожагӀатен чу моттиг кийчъяь аьнна пайхамара дош ма дий, Ӏалайхи салам. Кхы болча наха тӀехьа ювцаш йола харцо санна яхь, цунна тӀехьа ювца харцо яьннад цо, хӀана аьлча Дала ди кхайкаде хьавайта Даьла элча ма вий из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цо аьннад ца яхаш, цо аьнна доацар цо аьннад ца яхаш, цо цун дозал дийцад ца яхаш, цо из къаьстта белгалбаьккхаб ца яхаш, из Раджаб саго дӀакхоабе, цо суннат долаш дола хӀама да цо хьадеш дар. Цунна цунах маьл хургба, из кхабар суннат да, хӀана аьлча хьурум бетта бутт ба из. Цу Раджаб беттагӀа вай цох долаш дола хӀама белгал ма дарий вай, цхьаькха хӀама ӀотӀатоха ловр сона, цу тӀа фуд аьлча, وقد كان بعض السلف يصوم الأشهر الحرم كلها, аьнна, имам Ибн Раджаб аль-Хьанбалечо «Латаиф аль-МаӀариф» яхача жайна белгалдаьд из. Салафаш бий, салафех цхьаболаш бола салафаш, уж хьурум бетташ дерригаш кхоабаш бар. ТӀаккха цу юкъе Раджаб ма боагӀий? БоагӀа. Раджаб цар кхаьба хилар маӀан да цун. ТӀаккха из, ومنهم, царех вар хьона, йоах цо, Ибн Ӏумар, رضي الله عنهما. Хаттаба воӀ Ӏумар вий, цун воӀ Ӏабдуллахь, асхьабех саг ва-кх из. Из вар хьона, йоах, из кхоабаш хинначарех. والحسن البصري, Хьасан аль-Басри вар, из табиӀинех саг ва. Иштта уж боацаш кхыбараш а из хьурум бетташ кхоабаш бар, йоах. ТӀаккха вай бувцаш бола Раджаб цу юкъе боагӀаш ба. Имаму Савречо аьннад: الأشهر الحرم أحب إلي أن أصوم فيها. Уж хьурум бетташ, цу бетташкахь марха кхабар кхыйолча хана чухь кхоабачул тӀехьа дукхагӀа ма деза сона. Цу бетташкахь марха кхабар, аьнна. Имам Савречо, из табиӀинех саг ма вий, цо аьнна иштта къамаьл денад. Даьла раьза хилва, Хьажмурад, баркал. Хьажмурад, тӀаккха цхьаькха моттиг я-кх, хӀанз къаьстта цу Раджаб бетта хьалхарча пӀаьраска бийсан нийсхо из аьнна, хьоахаю из, Лайлатур-РагӀаиб яхаш йола бийса. ХӀанз из динагахьа мишта да из, саца бийса я из, цу бийса чухь фу де доагӀа, из хьоахаде вайна. Да, имам ГӀазалечо «Ихьяашкахь» а, цхьацца кхыдолаш дола цхьацца жайнашкахь а, из Лайлатур-РагӀаиб, Салатур-РагӀаиб, из дувцаш къамаьлаш дехкад цига. Имам Ибн Раджаб аль-Хьанбалечо «Латаиф аль-МаӀариф» яхача жайна тӀа белгалдаьд хӀанз вай хьоахаде долаш дола къамаьл. Цу Раджаб беттагахьа ламаз дар дувцаш, цхьаккха а къаьстта цу бетта чухь къаьстта ламаз дар дувцаш, е хьалхара пӀаьраска бийса яле а, е Раджаб бетта хьалхара бийса яле а, моллагӀа яле а, цу чухь къаьстта ламаз дар дувцаш сахьихь долаш саца цхьа хӀама дац. Дац. Къаьстта ламаз дар дувцаш. Цигахь мел дехка долаш дола хьадисаш. Цу бетта чухь, цу пӀаьраска бийса хьалхара, цу чухь ламаз дар дувцаш хьадехка дола хьадисаш, уж деррига хьадисаш كذب وباطل аьнна аьннад цо. Оапаш ба, харцо я, пайхамара тӀакхелла мовзуӀ хьадисаш да уж, деха хӀама да из, уж деррига ламазаш, уж ламазаш дар бидӀат да, عند جمهور العلماء, аьннад имам Ибн Хьаджар, Ибн Хьанбал, Хьанбалечо, Ибн Раджаб Хьанбали вий, цо аьннад из. Из عند جمهور العلماء цо алар дий, дукхагӀа болаш болча Ӏаламнахагара аьнна цо алар, цхьаболаш бола Ӏаламнах болга хьахайт цо, уж ламазаш да Ӏам долаш дола далилашта кӀал чу а дихьа, ламаз дар Ӏибадат дар, ламаз яхар, ламаз де, общем, вай хьалаьцача ший бух болча хӀама дий динга. Да, да. ТӀаккха да суннат ламазгахь, суннат Ӏамалгахь соввалар. Цо из пайхамарга ца дехке, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро аьннад яхаш, цо из пайхамарга дӀа ца дехке, аьннад цхьаболча Ӏаламнаха. Из хьаде мегаргда цо шийна иштта Ӏибадатан лаьрхӀа, Ӏамалгахь соввала хьаде мегаргда цо из аьнна, аьнна болаш бола Ӏаламнах бий, уж болга хьахайташ йоах из Ибн Раджаб Хьанбалечо, иттифакъ да яхац цо цунгахь. Барт тайна хаттар да из яхац цо Ӏаламнахагара. عند جمهور العلماء йоах цо. ДукхагӀа болаш болча Ӏаламнахагара из ламаз дар бидӀат да, дукхагӀа болаш болча Ӏаламнахагара цига хьадехка хьадисаш мавдуӀ да, из деха хӀама да, харцо я из, из болх лелабар, из дувцар харцахьа да, харцахьа долга белгалдаккха ца дувце аьнна, имам Нававечо, кхычар дукхача Ӏаламнаха иштта белгалдаьд. Вай тӀатовжа дезар из да, вай шийца Ӏамал еш бакъахьа дар из да, валлахӀу аӀлам. Бакъда, цхьаболаш бола Ӏаламнах, Ӏаламнаьха болх иштта ба, ихтилаф йолча метте ихтилаф Ӏохьоахае еза. Вай цу Ибн Раджаб Хьанбалечо мишта йоах, Ӏилман аманат да из. Цо йоах, дукхагӀа болаш болча Ӏаламнаха, عند جمهور العلماء, дукхагӀа болаш болча Ӏаламнахагара, уж салату рагӀаиб яха ламазаш дар бидӀат да йоах цо. Но прямой цунгахьа кхас долаш, уж ламазаш делаш аьнна пайхамаргара саца хӀама деце а, из пайхамара тӀа а ца дехкаш, цо аьннад ца яхаш, общем латташ долаш дола, Ӏам долаш дола далилашта кӀал чу а дихьа, из ламаз хьаде мегаргда яхаш бола цхьабола Ӏаламнах болга хьахайт цо. ХӀаьта вай цох луш долаш дола жоп малагӀа да, толашагӀа дар, раджихь дар, дукхагӀа болча Ӏаламнаха аьннар, умматах бола дукхагӀа бола Ӏаламнах тӀалатташ долаш дола хӀама цу тӀа лаьтташ дика ма дий вай. Да, да. Цудухьа цу Раджаб бетта, къаьстта укх бийсан чухь, укх хана чухь, е боарам болаш, е куц долаш ламазаш де деза аьнна, Даьла Элчангара, Даьла салам хилда цунна, асхьабашкара саца хӀама дац, е вай мазхӀаб даьжа фукъахӀаша из де аьнна цунах хьахоаденна саца хӀама дац. Цудухьа ший мутлакъ суннат ламаз дой, декхаш ламаз дой, Къуръан дийше, Даьла хьоахавой, иштта моллагӀа долаш дола дика хӀама цу беттагахьа соввалар суннат да-кх цун. Хьажмурад, вай программа чакхйоалача тӀехьара цхьа хаттар, жоп тарлу ловр сона. Раджаб бетта хоаттам дац ер, вай бусалба веший хьадайта хаттар да ер. Динагахьа укхун моттиг мишта я белгалъергйолаш, нах санна, масала, да кхелха вале, цун даьсса саг хул-кх из, масала, цун дезало хьатӀайоалаяь кхалсаг, из да кхелхача тӀехьа из даьсса саг цун дезалца яха юсаш я, е цӀагӀа еш я из аьнна, дино фу йоах цох аьнна, цох жоп да вайна. Деррига дувцаргдац вай, аз товр ма аллара, вай къаьстта хьоаха ма даьдий из гӀулакх. Цунгахьа эггара хьалха вай белгалде дезар, из даьсса саг яхаш йола саг, цу ший маьр дезалашта бехке саг я. Ӏаламнаха йоах, زوجة الأب بمنزلة الأم йоах. Даьсса саг наьна когаметта я йоах. ШоллагӀа йола нана санна лоархӀаш я из цар. ТӀаккха из даьсса саг, масала, цун, шоай даьсса сагах кулг кхийташ ламаз дохац цар, масала. Даиман йолча заман чухь, цар дас йита яле, цар да венна вале, даиман йолча заман чухь из хьайоалаяр хьарам долаш махьрам я царна из. Цун маьр къонгаш ба царна. ТӀаккха цунца шоай наьнаца лелаеш тайпара гаргало лелае езаш ба уж. Ӏуйре дика, сайре дика, цунна фу эш хьажар, йистхилар, гӀулакх, эздел, кхыдар, деррига йола оагӀув, вай наьнаца малагӀа оагӀув лелаю ха ма хой вайна, цу тайпара оагӀув лелае декхар болаш ба уж, цу даьсса сагаца. Цунца цар гаргало хоаде бокъо яц цар. Лакхе волча Дала Къуръан чу йоах: «ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا». «ولا تنكحوا», оаш маьре ма боалабелаш. «ما نكح آباؤكم من النساء», шоай даьша боалабаь болаш бола кхалнах. «إلا ما قد سلف», хьалха дӀадахар мел доацар. Хьалха дӀадахар яхар, пайхамар ди кхайкаде волавалехь, ислам гучадалехь, жахӀилият чухь, цар оамал фу хиннай аьлча, цар фу деш хиннад аьлча, динул ислам далехь хьалха. Шоай даьша бита кхалнах бий, шоай даьша бита бале, е да тӀера венна вале, шоай дайх биса кхалнах, шоай дай истий хьабоалабеш хиннаб цар, оамал лелаяьй цар. Цудухьа Дала Къуръан чу: «إلا ما قد سلف», хьалха дӀадахар мел доацар. Цунах Дала гешт даьд шоана. Бакъда укх динул ислам чухь ма делаш из, йоах лакхе волча Дала. «إنه كان فاحشة», ийрча хӀама да шоана из. Геттара Даьла раьза воацаш, «ومقتا», Даьла эгӀазводаш дола хӀама да шоана, «وساء سبيلا», во никъ ба шоана из, хӀана аьлча Даьла эгӀазвигара тӀабодаш никъ из боландаь. Ийрча хӀама да из. Ӏоасалашта юкъе чӀоагӀа йола Ӏоасал я из. Даьла эгӀазводаш дола хӀама да из. Во никъ ба из, аьнна, Дала Къуръан чу белгалдаьд. Из аят доссара бахьан фу хиннад аьлча, Абу Къайс яхаш саг хиннав, имам Хазина тафсирагахь белгалду из. Из Абу Къайс, из дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун воӀ Къайс вий, цунна лайнад из ший даьс саг хьайоалае. Ансарашта юкъе солихьинех волаш дика саг вар из, йоах, из Абу Къайс. ТӀаккха цун воӀ дика саг хиннав. Бакъда ший даьс саг хьайоалае лайнад, цунга зоахалол дийцад цо, шийга хьайола аьнна, аьннад цо цунга, ший даьс саг, ший да кхалхача тӀехьа. ТӀаккха цо аьннад: «Аз-м хьо сай дезалхо ваь лаьца вар, — аьннад даьс саго. — Хьо сай дезалхо санна хеташ я со. Хьо солихьинех саг ва, дика саг ва, бакъда со пайхамара тӀа а яха, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аз пайхамарга хоаттаргда, иштта сай маьр-воӀага маьре яха бокъо йий са, со дӀайига бокъо йий цунна, аьнна, хоаттаргда аз». Аьнна, пайхамарга хаьттача, Ӏалайхи ссалату вассалам, цига десса аят да из хӀанз вай Ӏодийшар: «ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء», шоай даьша хьабоалабаь болаш бола истий, из да венначул тӀехьагӀа дале, е цо йитачул тӀехьагӀа, уж хьа ма боалабелаш. ХӀана аьлча, «لأن زوجة الأب», даьс саг, «بمنزلة الأم», наьна когаметта я шоана, аьнна. Иштта белгалдаьд из. Цига денз из дӀаяхар, ца яхар, цу ший маьр-дезалашца яхар, из цу кхалсага шийна а, цун маьр-дезалашта а, цар шоашта хоржам болаш хӀама да. ХӀана аьлча, яха бокъо я цун, дӀаяха бокъо я цун. Нагахьа санна из ший мар цун дӀакхалха вале, цу ший кхалхача марас дитача ирзах бархӀлагӀа дола дакъа доагӀа цун. Цу сесага. Цун маьр-дезал бале. Дезал беце, диълагӀа дола дакъа доагӀа. ТӀаккха хӀанз вай дувцаш долча хьалагахьа цун маьр-дезал ма бий, тӀаккха цунна бархӀлагӀа дола дакъа доагӀа ший марас дита. Ший бархӀлагӀа дола дакъа хьаийца, ший дай болча метте дӀа а яха цига, укх ший маьр-дезалашца а, цар нана санна лоархӀаш из дино, гаргало лелаеш, шоай дӀа а болхаш, хьа а болхаш, яха бокъо я цун. Цунна из атта хете, из дика хете, из цо хьахоржий. Е цу ший маьр-дезалашца, царца а яха бокъо я цун. Шоай нана санна из низагӀа дӀататта, из низагӀа, дий хьона, цун из дӀакъохке бокъо яц цар. Из цӀа яха ший отдельно яхаш Ӏохой а, наггахьа из йолча болх болхаш, цун гаргало лелаеш, из гаргало хоада ца еш, из болх лоаттабе беза цар. ХӀанз ма яхаш ма, нана санна из дӀацӀайгӀа, кхыча маьре яха цун ираз нийсхо я, хӀаьта нана хилар, царна нана хилар дӀайоалац-кх из динагахьа. Ялац. Ахарца гаргало дӀахадаш яц. Даьла раьза хилва хьона, Жамаат, баркал хьона хьавара, хаттарашта жоп далара, АллахӀ раьза хилва хьона. Дала маьлехь долда массане. Баркал. Хьамсара мехкахой, шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп доаккхаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вай ший деза, вай ший даьша волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.